Mano. GB jora sogwi jak na? Sogwi mani chwng mairok kunu machaliya do. Aboni sabo kulai pore. Apo thamani. Bithi o thiro bai bo sui rojak mane chajak. Sui rojak bono, apo cancer, tumor cancer hino chwngno tongdi hino chini rang khuksa kwrwi jani bagwi chwng or puri sobji chaibo onek sapta kaisa rok tongkha chwng agi chajai pura ani bwsano susto kai di telang mano hino. Phari liya. Ogyogo. Oboni bagwi ma phaikha, khogwi no phaimani kalai sio, bongno suti bimar roya chwngno, jekhai bong rang bebesta khaidi hino. Oboni bai toi phaikhe tangai khe laito kha phaikhe. Kuno bithi bathma rwliya, rojani bithi se korikha bini bagwi. Ida phele waying nalai ma ma thuya, ma ma thuya khe. Current koroi. O jaga talai tongo, eyang se phaiya ko. Bokhorok khlijak le. O nakhorok khe taglai bokhorok bo ma buliya, boni sakang bokhorok bo ma buliya. Khayo, thika thangboyo, thika thangphayo. Mokolni wngkha. 19 tarikh o aswk obo haiya na. Mane orni bai borok khna talangnai kulai. Sorkar aro rang dai rwnai ta treatment ni bagwi. Borok abai thangsinai ta. Kaisani bohani lekha manjao, boni kai atat tini. Obo je bain sini Bijoy nung bung jogajog khe. Achai phuru wngjak ya ta na? Achai 2-3 mas tai khe ongsa phai khe o talong nok tang thai kuphur khe khoboi. Ai te khe khorok dini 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 bargo chung onek khainai suka je chini phari de khai jaga pele. Chung se chukliya loan lagoi bo khainai kha. Buni subaya ko loan 30,000 lai khaimani. Ang chini loan kasajak 2 bosor sujanai aro 8 mas tongkho. Doctor mang nai rikha ta. Bono tilang mani. Matai bo thik. Matai rok kwrwi wngya bo hai rok to. Doctor. Apo kai bisa ikhe na khulya ko borok bo hino. Mane je okra rok mokol boba tei balang hinoi. Ja rok system khai chong se phaio. Tai rok bo nai di. O bithi rok khoboi nai di chini ma, chini ma tei mane. Oh, mokol bising simi nung. Tripura ni je mokol hamya ba nwng sak baithang phai nai phika, bomo hai nukha bini condition rok? Cheraini condition belai no critical, ang bagwi phat phat borok bai administration rok bai kok ma saka, senior ni SDMO bai kok saka, aboni pore district hospital bai kok saka, borok jothesto preventive measures tam tam khaiman abo nai tongo. Borok khwna teisa phainai borok oro. Khwna phai borok district hospital o twlangwi screening khainai. Screening khaimani pore borok RSBY card rok swnam paikha hwnkhe phataro treatment twlangna bagwi borok arrangement khainai ta. Emne sir nukhungni borok rok khe bahai khe rok chalai tongna? Nukhungni borok as usual Tiprasa chini bisingo bahai khe tong hai kheno huk khai chao, samung khai chao. Hwnkhe o condition o jodi nijeni rang bai treatment khaina thangkha hwnkhe chwng jotono saimano bwswk tough. Kaisa middle class family se om hai cancer patient ba om hai serious disease wngkha hwnkhe treatment khai maya. Tei borok to ekdom lower class ni borok, bwswk kosto wngkha. Sir, nwng sak baithang nwng Tipra hasteni lukurokno tam message rwnai tini ni je o patient no nugwi? Obono kaisa rina muchungo. Actually, Tiprasa jara samung khai tongnai, om hai jara Ayushman card swnamnai, jara volunteers tongnai, jara department tongnai, department no se ang koina muchungo, jara bising bising habwi sure khaina nangnai je protek BPL family, protek chukya family rokni thani jate card tongna twi. Borok agi bo hospital o thangkha. Hospital o thangwi borok treatment khaimya phirogwi ma phaikha. Saimanwi tongo cancer free treatment wngo, haiphano borokni oro card kwrwini bagwi borok khaimya phirogwi ma phai. Awareness kwrwini bagwi to card kwrwi wng bwle. Hwnkhe jate department rok joto kaisa kaisa household o thangwi verify, cross verify khainani wngthung, je jotoni orono card thongthung, jotono free government ni je service tongmani, schemes tongmani obo manthung. Sir, tei kaisa swngmung, tini nwng kha kaham bai khaiwi TT Tripura ni nok nukhungo phaima hai khaiwi chini kha gwnang maya gwnang lukurok bo tongo, borokno nwng tamo sana muchung sir? Lukurokno sana muchungo je nini nok gana o bo om hai jodi patient tong hwnkhe norok government wngko hospital rogo twlangdi, twlangwi je om hai issues tongmani oborokno sawi share khaiwi jate borok proper treatment, dakti treatment manangthung, om hai wngko kistini hai jate ekdom critical condition o ta phaithung, jeta early jephuru chengsadrok aphuru rogono jate treatment wngwi kaham kwrwngna bagwi chini oro public rok borok jate omtwi hai steps na. Belai.